Mae hyn yn cwestiwn cylch neis ac yn rwydd. Yn amlwg gyda'r achos penodol yma, byddai'n disgwyl i chi defnyddio radiannau. Y peth amdano'n cylchoedd yw fe wnaethom derbyn nifer fawr o flynyddoedd yn ôl fod cy yn hafal i pai dy. A byddai'n jyst yn nodi hwn lawr ar y sgrin nawr. Fod ein bod yn gallu ei weld. Neu yn gyr arall, yn hafal i 2 pai ar. Ac arwynebedd cylch yw pai sgwar. A'r rhain fe wnaethom dysgu pan yn weddol ifanc, cyfnod allweddol 3. A'r problem fyna oedd pai yn bod yn anghymerebol. Mae pai pwy wrth gwrs sydd ddim yn rif neis ac yn rwydd. Mae'n anghymerebol, a dyna'r problem. Felly pan fe wnaethon dod yn well yn tygau, cawn hyd sector cylch neu hyd arc cylch. Felly daw hwnna i fod yn 2 pai lliosiau theta dros 360. Lle os hoffech canslo, byddwn rhoi hwn i chi fan hyn. Ac arwynebedd sector yw pai sgwar lliosiau 2 theta dros 360. Pai sgwar lliosiau theta dros 360. Oherwydd mae'n ffracsiwn o'r cylch llawn 360. Yn syml, defnyddio'n 360 oherwydd mae'n rif neis iawn. Meddyliwch mae'r holl ffactorau sydd gan 360 yn mynd i mewn iddo, sy'n gweithio'n gret. Felly diffiniad radian yw os oes gennych cylch, felly fel fi newid llunio a'r radian yw'r ongl yn y canol, pan mae'r arc yn unio'r un peth a radius y cylch. Felly yn wir, mae'n weddol dda. Felly mae 2 pai radian yn unio'r un peth a 360. Felly dyna'r sylfaen allweddol. Oherwydd os gallwch cael ysgrifennu eich 2 pai, yna gallwch cael ysgrifennu ein fformwlau. Yn lle bod yn 2 pai felly theta dros 360, daw hyn i fod yn dros 2 pai, a mae fod yr un peth. Felly daw y hyd i fod yn r theta. Yr arwynebedd ein sector, felly golygu hyn gallwn canslo'r pais, a daw yn arwynebedd i fod yn hanner sgwar theta. Felly, ond ein bod wedi ei mesur yn radiannau, a defnyddio cys bach am fesur cylchol yn hytrach na'r cylch bach am raddau, mae hyn yn gwneud ein bywydau'n rwydd iawn. Efallai bydde wedi bod yn werth y ddysgu'r rhain yn y lle cyntaf, yn yr achos penodol yma gwyddaf bod ein radiws yn 4. Felly bydde jyst yn tanlinellu hwn. A gwyddaf fod hyd yr arc lleiaf yn y cylch penodol yma yn 5 cm, felly mae'n gennym fod y hyd yn hafal i 5. A mae'r radius yn hafal i 4. Ac weddol amlwg yn yr achos penodol yma, oherwydd hoffaf darganfod yr ongl, a nid oes angen i fi wir ei altrefnu. Bydd yr ongl yr hyd dros y radius sy'n 5 dros 4. Ac os hoffech ysgrifennu hynny fel dygolyn, yna mae lan i chi, ond byddaf yn gadael hynny fel 5 dros 4 radian. Iawn, felly dim problem wir fan hyn. Rhan nesaf y cwestiwn yw i ddarganfod arwynebedd y sector. Felly fel dwedais, arwynebedd y sector yw hanner sgwar theta. Mae rai bod theta wedi cael ei fesur yn radiannau. Yn achos penodol yma, gwyddwn fod y radius yn 4. A gwyddwn bod yr ongl yn 5 dros 4 oherwydd rydym newydd ei gyfrifo. Lle'n digon hapus bydd yn arwynebedd yn hanner lliosiau 4 sgwar lliosiau 5 dros 4. Lle'n glir 4 sgwar yw 16, hanner o hwnna 8 yn lliosiau 5 dros 4 cawn 10. Ond nid yw'n gwneud gwahaniaeth wir, ond bydde wedi bod ar temtasiwn i ganslo allan. Felly canslo allan y sgwar ar 4 ar y gwylod. Mae wedi hanner 4 y 2, a mae 2 lliosiau 5 yn rhoi ni 10.
Felly arwynebedd hwnna yw 10 uned sgwar, yna byddaf yn rhoi mewn y centimetr sgwar. Harddwch y techneg yma yw ei fod yn gwneud y cyfrifiadau yn rwydd iawn. Meddyliwch am yr anhawsterau mae disgyblion ifancach yn cael a pai, a fod yn anghymerebol, yn hafodd i 3.1415 ac yn y blaen. Felly, da gwaith cylch i fod yn anodd iawn oherwydd hynny. Dylsai maths fod amdano gwneud bywyd yn rwydd iawn, nid amdano gwneud bywyd yn anodd. Felly fel rhywbeth bach ychwanegol i'r cwestiwn, gallwn edrych ar sector cylch, a gallwn meddwl am y ongl rydym yn ffurfio. Felly os mae hyn yn theta, mae hyn yn r ar ein diagram, yna beth yw arwynebedd y triongl. Felly bydd hyn yn r hefyd, yr ochr yma lawr fan hyn. Felly gallwn ddefnyddio yr arwynebedd yn hafel i hanner a b sin c. Ac yn y lles yma, mae gennym hanner llosia r, llosia sin theta. A mae hynny'n hanner llosia r sgwar llosia sin theta. Felly dyna'r arwynebedd a fan hynny. Os hoffwn ddarganfod arwynebedd yr ran yma fan hyn, felly'r a yn y coch, felly yna mae gennym hynny'n hafal i'r arwynebedd o'r sector, tynnu i ffwrdd arwynebedd y triongl. Felly mae hynny'n rhoi i ni wedyn bod hanner yr sgwar theta, tynnu i ffwrdd hanner yr sgwar sin theta, sy'n hanner yr sgwar llosi wedyn a theta, tynnu i ffwrdd sin theta. Felly nawr, os gysylltwn hwn i'r brasamcanion ongl bach, lle mae gennym fod wrth i theta tueddu tuag at 0, mae sin theta yn tueddu tuag at 0. Byddai jyst yn atgoffa'n hun fan hyn nawr ar y sgrin. A meddai hwn wrthom fod yr arwynebedd a yn tueddu tuag at 0 wrth i theta tueddu tuag at 0, sy'n weddol amlwg. Ond golygai hyn hefyd fod yr ochr crwn y cylch, felly y ran yma, os hoffech, felly mae hyn yn tueddu tuag at llinell syth, sy'n syniad bach yn anghyffredin. Dyma llun o ap Geogebra bach, gallwch gweld fan hyn beth bydd angen i chi mewn bynnu, felly bydd rhoi ardd fach ar y chwith fan hyn, felly i gael beth sydd gyda ni fan hyn. A beth gallwch gwneud yw gallwch cael y pwynt c, a gallwch ei sleidio rown tuag at b. Yna, os hoffech, gallwch chwyddo i mewn ar y ran yma fan hyn. Os oes gennych llygodyn, gallwch defnyddio olwyn, a beth byddwch yn gweld yw'r llinell o c i b a'r arc o c i b yn mynd yn agosach ac yn agosach tuag at ei gilydd. Ar ryw pwynt mae bron yn amhosib i weld bod yn wirioneddol mae'r cylch yn crwn, felly mae'n werth cael edrych.